Mayap a gatpanapun pu, umpisan tane pu ing novena. Atsu tana pu king ka-28 Domingo ning karaniwan a panaun. Ing tema pu, ing familia, ing banal a kapulungan ning pibale-bale. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamung patingkaran keni king Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasusyan king banuang 2021 bilang banua ning misyun. Iting banua a mikatemang Missio ad Gentes o misyun karing sabla, makapitna ya karing atlung dake: mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasusyan ya karing balang parokya. Kilub ning siyam a Dominggung nobena, balikan tala ding milabas a banua na meging kapagsadyan para king banuang iti. Ing nobena mag-umpisa ya king September 19 at mapupus ya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganap ya karing balang vikarya. Mika-online assembly nung nu akit tamu ing bunga ning misyun tamu karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya ibat karing kapatad tamung mipagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad, ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamung Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlung dake, yapin ing milablab a mipagmasusyan king mabilug a Archdiocese. Bilang pamupus king pabanuang kapigaganakan king 500 a banua ning pangatatag ning Kristianismu, abe-abe tamung makiramdam karing mialiwang lupa ning misyun. Iting kapagmasusyan mayari ya king metung a banal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyu dikil king kapagmasusyan a ini, manatili tamu pung makatutuk karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatan da kayu ngan pung tumagun karing kekatamung kapagmasusyan, king pisikal mang paralan, o king kapamilatan da ring kekatamung official broadcasts. Abe-abe tamung manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyunan na kayu pu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Nanu kami, Ginu, king misyun mu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan ampo ning lugud, kambe na ning kasalpantayanan, at ipagkalub na ning Dios Ibpa, at ning Ginung Jesucristo, mantabe kekayu ngan. Amen. Ginu kung Dios at Ibpa, sisian ku at pagbigkilan king mabilug kung pusu ing pamikasala ku keka. Uling ikang Dios ku at kayapan a alang angga, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, tatantu kung matibe, e na mio man mikasala king saup ning mal mung grasya. At isakwil ku ing dalan a makauli king kasalanan, yaduan ku naman ing kapatawaran king sablang kasalanan ku, pati na ing mal a grasya mu, king pamanyuyu at pamalsinta keka kabang bie ku. Amen. Kapatad, makiramdam tamu king amanu ning Ginu, ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Ding sabla, mikatman lang banal a takut king Ginu, pauli da ring dakal a mala at makapagmulalang bage mengarapat king kapamilatan da ring apostol. Ding sablang talasalpantaya, menatili lang miabe-abe, at ing sabla rang pibandian para karela ngan. Pemisali ra ing kerang pibandian at kayatinan da, at ing ayabli ra pemie ra karing sabla. Agpang king pamangailangan ning balang metung karela. Balang aldo, miabe-abe lang pupunta king templo. Dapot mititipun la karing karelang pibale-bale, para king pamamirasung tinape. Misulu-sulu lang mitmung tula at malam a pilubluban. Pupurian de ing Dios at meging kalugud-lugud la karing sablang tau. Ing Ginu daragdag na la karela aldo-aldo retang mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pupurian at parangalan da ka, sasamban at pasalamatan da ka, Ginu at Dios mi, Ibpa ming malugud at maganaka. Uli ring mangaragul a bage a depatan mu kekami, lalu na kalam ning kasalpantayanan a tinggap mi antimong regalu. Lima nang dalan a banua ing milabas, ipanalangin mi la ring familia. O Dios a Ibpa mi, ipanigapu mi, bendisyunan mu la ring pamilya mi king malusuk mung lugud, Ibpa. Mananu na sanang ing sakramento ning pamiyaptasan pusu, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananung ing lugud ning Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu la ngan ding anak, ban luguran da la at igalang ampon pamintuan ding pengari ra. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu kami ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing dake mi, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing pibale-bale mi, antimo ing sariling pibale-bale ri Jesus, Maria, at Jose karin Nazaret. Saupan mu la, saupan mu ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud keka, at karing kapara ming tau, ban kanita ing katuliran ampon kayapan masayang mag-aari king kabilugan ning familia ning ketawan. Amen. Jesus, Maria, Jose, kekayu pigugunaman mi yang ningning ning tune, kekayu lalapit kami kambe ning kapanaligan. Banal a familia ning Nazaret, panigapu yu king sana ring familia mi maging lugal na la ring pamisanmetung at panalangin. Tune pipagaralan ning mayap a balita at mangalating banal a kapulungan ning pibale-bale. Banal a familia ning Nazaret, ding familia mi kapilan man, e ra sana danasan ing pangatampalasan, pangaimburisan, at pamisagsagan. Ding sablang menasakit at mesugat kapilubluban, manakit na la sana agad-agad a kasnganan at pangakayap. Banal a familia ning Nazaret, minsan pa akilala mi ya sana ing kabanalan, at ing e na dapat pangalabag ning familia, at ing leguan na ning planu ning Dios. Jesus, tune Dios at tune tau, mitmung ganaka mu sanang pakiramdaman ding kekaming panalangin. Maria at Jose, kapag-obra ning planu ning Dios, ipanalangin mu kami. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad. Amen. Virgen de los Remedios. Pakaluluan mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Beato Pedro Zuñiga. Panalangin mu kami. Mananu na sanang ing Dios Ibpa, kambe ning Anak at ning Banal a Espiritu, a pepakit makanyan a karagul a pakalulu, mipuri at miparangalan ya, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ing Eukaristia yang pamangan, sustansya, at bie ning balang pamilya. Inyang banuang 2016, ing kekatamung arkidiosesis, kapamilatan ning Archdiocesan Commission on Family and Life, pigmasusyan ne ing banua ning Eukaristia at pamilya. Kapagnasan na niti, ing iyugne ne ing ulaga ning pamanyimba king pamilya. Pag-umpisan ne iting kapagmasusyan king metung a misa a penimunan ning kekatamung lubus kagalang-galang Arsobispo, i Florentino Galang Lavarias. Kanitang ika-5 ning Disyembre, banuang 2015, king Sakop Grounds o Social Action Center of Pampanga Grounds. Tinagun kanitang mesabing misa, ila pin ding core group ning Archdiocesan Commission on Family and Life, Family Life Groups, Pre-Cana Facilitators, at Family Life Workers. Mika opisyal yang imno iting kapagmasusyan a mipamagatang Ing Bie ning Pamilya. Pisopan deng gewa iti di Mr. Reynald Velardo, ing sinulat kaniti, at i Mr. Russell Kasupanan, ing ginawa naman king sunis na. Megawa ya naman ing metung a icon para kaniting kapagmasusyan. Ing larawan ning banal a familia a ginulis nang Reverend Father Marianito Malyari. Iting icon yang mipatenti karing altar ding dakal a pamilyang Kapampangan. Iti mu naman ing larawan a megamit king krusadang megawa karing 16 a parokya a meyaus Dalo Pamilya. King Dalo Pamilya, iting banal a larawan mililipat ya karing bale-bale king parokya. Megamit kaniti ya pin ing metung a ritu a pisopan dang gewa ding directors ning CFLA, Bible Apostolate, ampon ding Commission on Liturgy. Pakapalaman kaniti ing pamigunam king ebanghelyo at mensahe na niti king pamilya. Mayari ya iting ritu king panalangin kayadwanan at tauling panalangin. Atin mu namang mass wedding a meganap king parokya nang San Matias. Renewal of marriage vows naman karing aliwa, lalu na karing PPC at CPC officers a talasawa. Meyari ne ing banua ning Eukaristia at pamilya. Pero ing obra ning pamipatatag, pangabuklud, at pamipabanal king balang pamilya, sukat manatili at misusundu manggaman ngening kasalukuyan. Anting membro ning balang pamilya, misyun tamu ngan iti. Tarana't sesen tala ring kekatamung pamilya king Eukaristia ning Apung Ginu. panapun pu kekongan. Atsu tana pu king ka-28 Domingo ning karaniwan a panaun. Talakad ta pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. Sa bayang sinalanta, bubong ang iyong kalinga, sa binagyo ng dahas, kaloob mo ang lakas. Sa aming mga may sakit, lunas ang iyong pag-ibig. Sa aming dahop sa buhay, yaman ang may kagapay. Sa aming nangungulila, buklod ang pagsasama sa nilimot ng lipunan, tinawag mo sa handa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pintalan ne ning metung a kayanakan a mabandi i Jesus, at kitang ne ing malyari tamu mu namang ikutang king bie tamu. Ginu o Maestro, nanu ing sukat kung daptan ban kamtan ke ing bie alang angga? Buri nang sabian, Ginu, sapat ne kaya ing kanakung pamanyimba ban miras ku banua? Sapat ne kaya ing kanakung pamagmisa anting pari ban karapat-dapat ku king banua? Sapat na kaya ing gagawan kung dening mangalating bage anting pamagpakabanal ban miras ku banua? Nya, king ditak a pinandit, manyawad tang pakalulu king Ginu, ban kanita lalu ta lang agampanan ding pagnasan na ning Ginung daptan tamu at mangaintulit tang miras banua. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Gloria, Gloria. Manalangin tamu. Kaniting misa, yabe tala king kekatang panalangin ding kapatad tang magpasalamat, ing pamilya nang Sister Ansi Santos at antimurin ing pamilya nang Brother Maximo Guevara. Pakipangadi taya naman i Johan Guarin king kayang tinggap regalu ning bie, regalu ning kebaitan. Pakipangadi tala naman ding meyangu bie Filomena, Remigio, Rufino, Erlinda, Leslie, Rene, Pedro, at king 40 days nang Maxima Katakutan. O Dios a Ginu mi, ating metung a bage kulang kekami, ing atalastas mi't asane ing migit kang maulaga king isanu pa mang bage. Matampa mu sanang katmuan ding pusu mi karing pibandian ning lugud mu, ban ing sablang makayaliwa kaniti bina nang maging alang ulaga, malagwa mi nang isakwil, ban makatuki ke keka kambe na a mekisanmetung karing kalulu, i Jesucristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Menalangin ku at mibie kanaku ing katalinuan. Menigapu ku at ing espiritu ning kabiasnan dinatang ya kanaku. Pepalalu ku ing kabiasnan maigit karing setru at tronu, ing sablang pibandian alang ulaga nung keya pakilimpi mu. King isanu pa mang diamanti e ke pakilibe, ulung nung keya pakilimpi ing sablang gintu, mengari mung karamput a balas nung isanu a bage, ing pibandian a daralan na e mu abilang-bilang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katmuan mu kaming lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Ituru mu kami king ing bie makuyadya, ban pusu mi king beluan ipabiasnan ya. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Kagising mi neng abak, katmu ke sa king lugud mung alang kupas, ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. Alilan mung tula itang kalungkutan a kekami pepagpa kanitang panaun ning kekeng kasakitan. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Ipakit mu karing talasuyu ing makapagmulalang depat mu. Busdan mung ding palipi mu karelang akit ing mayupaya mung dapat. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami. King sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing amanu ning Dios mabie at mayupaya, maigit a taram kesa king insanu pa mang espadang doble taram. Managlus anggana king nung nu la mikakabit ing kaladua at ing Espiritu. Anggana karing pikalukaluan at busbus da ring butul. Asasagiran na pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Nanu man, ala kang asalikut king Dios. Ing sablang milalang, makabuklat at makalantad king keyang panimanman. At keya tamu munye kuenta tungkul king kekatamung sarili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Mapalad la ring pakakalulu king Espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mamako ne i Jesus ing metung a lalaki, pupulai yang linapit keya at kitang na, "Mayap a Maestro, nanu ing daptan ku ba kung kamtan ing bie alang angga?" Pekibat nang Jesus, "Bakit ausan mu kung mayap? Alang mayap nune mu ing Dios. Balu mu ring kautusan, e ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram, e ka mamirait, igalang me i tatang mu ampon i indu mu." "Maestro," ngana ning lalaki, "ibat pa inyang anak ku, tiparan ku no reting kautusan." King mitmung lugud, i Jesus linawe neng maratna ing lalaki at ngana keya, "Metung pang bage ing kulang keka. Muli ka, pisali mu ing sablang kayatinan mu, at ibie mu karing pakakalulu, at mikapibandian ka karin banua. Kaybat, tuki ka kanaku." Inyang damdaman na ning lalaki iti, melulam ya lupa, at malungkut yang meko, uling tutu yang mabandi. Kanita inarapan nong Jesus ding alagad na at ngana karela, "Tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian ning Dios." At ding alagad mebigla la kareting amanu, dapot ngana pang tinuglung Jesus, "Anak, tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian ning Dios. Mayan ya pa king metung a kamelyu ing lungub ya king busbus ning karayum kesa king metung a mabandi lungub ya king kayarian ning Dios." Lalu lang mipamulala ring alagad at mikukutnanan la, "Nung makanyan, ninu ing miligtas?" Linawe nong maratnang Jesus at ngana karela, Karing tau at iti masakit, dapot king Dios ali, ing sabla apapalyarian ning Dios. Migsalita i Pedro, lawan mu, likuan mi ing sabla at tinuki ke keka. Wa, nganang Jesus karela, at sasabian ku kekayu ini, nung lakuan ne ning ninuman ing pibale-bale na, o kaya ring kapatad nang lalaki, o kapatad nang babai, o kaya i indu na at tatang na, o kaya ring keyang anak o asikan, king uli ku at king uli ning mayap a balita, tanggap yang dinadinalan a ukdu king panaun a iti, bale, kapatad a lalaki, kapatad a babai, indu, anak ampon asikan, at busal ning kasakitan anti murin. At king panaun a datang, tanggap yang bie alang angga. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu. Madalumdum na kasi, dyang 5:30 pa mu ne. Nya ausan ku ne pung bengi. Deng pung katutubu king India o kaya keni king Africa, atin la pung sistema ban agad dong arakap deng matsing. King India, nakarakal pung unggoy keni, matsing. Ing paralan da, kuma la pung bikan. Ing bikan, busbusan deng malati, tang saktu ning apalub, pamilitan ning lungub ning matsing ing kayang gamat. Kaybat, dinan, ibalik de ket itang bikan, pitakup dong pasibayu, kaybat itali re, pakatali reng masalese. Potang kaya kanita, ing matsing, atin lang apanan de, dinan deng apan. Magnangnang la pung nanumang nuts, alibawa, mani, o kaya nung atin lang aliwang nuts king lugal da. So, inangnang da la, o derang da la, bili ro ketang kilub. Potang kaya kanita ing matsing, abaun ne pu, uling maburi la pu kanu karing nuts deng matsing. So, nung abaun ne, uling achi-check ne keta ing busbus, ipalub ning gamat na. Uling ing problema, potang asakmal na nita, dagul ya ing kayang kamau. E na ne pu abagut. Agyang pamalu-paluan me kanu ing matsing kanita, e ne pu ita bili. Siguradu mu, arakap mu ne. Nya, ita kanu ing paralan da, simpling paralan, ban arakap do ring matsing. King kekatang ebanghelyu ngeni, medyu kilawe ku ne pu, menamdaman i Jesus kening kayanakan a mabandi. Ing kasuwerti na sana nining lalaking mabandi, agkatan neng maging alagad nang Jesus, e. Atin ya kasing kitang kang Jesus. Itang kitang ku nandin keng intro na ning misa tamu. Nanu ing daptan ku, ngana kang Jesus. Nanu ing daptan ku, ba kung kamtan ing bie alang angga. Buri nang sabian king kekatang terminu ngeni, nanu ing gawan ku, Ginu, bang kanita miras ku banua? Ban tang kamtan ke ing siping na ning Apung Ginu. Ing mumunang pakibat nang Jesus, pamanupad karing kautusan. Kasi ita ing karelang paniwalan, e. Ing paniwalan da pu ring Hudyo, keng detang ring kalahi nang Jesus, fulfilling the commandments is enough for them, ne? Uling kang Jesus, actually, ing talagang katunayan na ning kayang pamanupad, ali, e makanyan. Aliwa itang pamanupad mu karing kautusan. Nya, anyang a-sense neng Jesus ing manintun yang perfect life ining anak, ining kayanakan, inagkat na neng Jesus. Siyempre, potang agkat me ing metung a tau, buri mu total following, ne? Total discipleship. At siyempre, i-check neng Jesus nung nanu ing sumbagal ketang pamanuki na, dapat ilako no reta. Anya, oyni ing sinuggest nang Jesus, metung pa ing kulang keka, ngana. Muli ka, pisali mu ing pibandian mu o kayatinan mu, at ibie mu karing pakakalulu, at mikapibandian ka karin banua. Kaybat, tuki ka kanaku. Si, agkatan neng maging alagad na, kaswerti na ne pu. Direct neng kitnan inagkat Jesus ining tau na he wants him to be his disciple. Unfortunately, oyni ing reaction na ning lalaki, nya menamdaman ya keni Jesus, e, migsalita neng e masanting, kaybat na ning reaction na, ngana, melulam ya lupa. Melulam ya lupa. Pakilawe yu pu reng siping yu. Lupa la pung malulam a lupa riyan. Makananu ya kaya ing malulam a lupa? Itang nandin minuran, o yan, malulam, ne. Malulam, minuran. So, siguru pu ing lupa na, balamu maybug muran, ne. Kanya, ita melulam ya lupa, ngana. Kaybat, malungkut yang meko, uling tutu yang mabandi. Keni ya migsalitang e masanting i Jesus. Deng kanung mabandi, magkasakit lang lungub banua. Mas mabilis ya pa kanung lungub ing kamelyu king busbus na ning karayum kesa king mabandi. Nanu ing sangkan ot e la milub o magkasakit lang lungub? Kasi they are not willing to give up their wealth, their properties for God, for Jesus. Ing tutu na pu nini, nung check mi ing kwentu na ning bie nang Jesus, balu yu pung dakal ya kaluguran a mabandi i Jesus. Pero ini mu ing sebianan na, uling e ne kaluguran ini e. Buri na neng maging kaluguran sana e. Oneng, o ita pin, e ya willing. Deng kaluguran na, ding detang babaing tinuki kang Jesus a susuporta financially king kayang misyun. Di Susana, di Cleopas, ne? Di mikakapatad, di Maria, ampo i Marta, ampo i Lazaro, a taga Betania. Then, mikakapatad la rin. Makikipangan ya pa i Jesus ken, palage ku, e mu minsan, madalas ya, istung miras ya Betania. Ne? Nanu la pa? At dinu pa rin, anyang mate i Jesus, dinu ring miglibing kaya? Detang migdalang pabanglu para keng bangke. I Jose ning Arimatea, i Nicodemo, e no sebianan ing pisali reng pibandian da ban makatuki la kaya. Bakit ot keni? Kasi pin siguru asi-sense nang Jesus, sumbagal ya ing pibandian na. E ra kalupa rening sinambit la kung lagyu, I believe they are always willing to give up those things for Jesus. I Nicodemo, pasikretu yang alagad nang Jesus e. Uling metung yang manungkulan keng Sanhedrin. Anya, talagang sikretu ya mu ita, uli pin, siyempre, tatakut ya pa karing kayang kayabeng manungkulan. So, akit mu na sumbagal ya ita. Now, atin yang aluang panagkat Jesus. Anyang sinabi ya, o i Pedro, ikami ngana, likwan mi ing sabla at tinuki ke keka. Ayan. Sinabi na na, so, aliwa mu pu ing pibandian ya ing sumbagal nung surian mi. Uling king pekibat na kang Pedro, na ninuman ing lakwan ne i tatang na, i ima na, ring kapatad na, ing asawa na, ing kapanintunan na para kanaku at para king Mayap a Balita, ngana, tanggap yang dinalan a ukdu. O ita pala e. Pansinan ye ita. Nung balu ne mu itang idea, metung itang sinabi nang Jesus karing alagad, na nung itang kayanakan, itang mabanding a ita, palage ku, tinuki ne talagang lubusan kang Jesus, e. Ating kapalit. Nanu man ing petabili na ning Apung Ginu keka, ating kapalit. Ne? Nya, yan pu ing buri nang akit Jesus kekatamu. Agyu ke kayang itabili? Wa, agyu me. Agyu tamu pung itabili at gagawan ta na pu yan, e. Pansinan yu pu. Nung nanu ing babalyu mung mas maulaga, agyu me pung itabili itang lesser. Halimbawa pu, ikayu pung pengari, di ba? Karakal yu na sinakripisyu para karing pamilya yu, karing anak yu. Aku pu, ing lawe ku pu karing pengari, ala na, detang, lalu na retang magobra, retang manintunan. Keng palage ku pu, ala la man pung atitipun den, para uli na ning magigisan la king pamilya re. Di ba? O, te mu pu, aminan na i-recognize yu pu itang agagawa yu ngeni. Dapat i-recognize mu, uling nung akikilala mu itang kakayahan mu ngeni na atin kang akakuang i-give up, itabili, mas agyu mung itabili ing mas maragul para king Apung Ginu. Karing mung magaral, akakit ta na yan, ne? Ring magaral, detang bisang mika maragul a matas a grade, ne? Detang buri rang maging dean's listers la. Di ba? You are willing to give up anything for the sake of your success. Deng migtest king LET, siguru kalambat dang manigaral diyan, ne? Siguradu mu, ginive up da pa mu itang isipan dang maka-enjoy karela, bang kanita makapag-review lang masalese. See? Mangalati lang bage reta, pero we are always willing to give them up. Makanyan ya ing akakit nang Jesus kekatamu. Ita mu pin, menamdaman ya king kekatang ebanghelyu i Jesus ketang kayanakan a mabandi, uling agad-agad minatras ne. E ne pa mu sibukan. Subuku, siguru ngana, siguru kang Jesus, pwede pu, Lord, ita mung pipagalan ku, yang i-give up ku, itang binye nang tatang ku, balik ku kaya, kasi pu, tarugu, mikamuanan ku. Makanta sana, tang mekipag-compromise ya kang Jesus ketang makanitang bage, at i Jesus naman, aintindian ne ita. Siguradu mu, nung nanu ing buri mung at agyu mung i-give up para kaya. So, iyan pu ing kekatamu pung lawen ngeni. So, ulitan ke pu, king positibung panlalawe, lawen ta ing kekatang sarili na atin tang a-give up kaya, para kaya. Atin tang agyung itabili para kaya. Aliwa mu itang uling atin tang expect a kapalit ketang binili tamu. Siguradu ku, e ne man asahan ita. Ing importante itang the willingness to give up. Siguradu ku at paniwalan ku at buri ta ya ita. Timu kanyan, kasikanan ning uran nandin. Pero me manyatang ko keni, ne? Sinimba kayu. So, buri nang sabian talagang you are willing to go to church even though mabasa ing dalan, deng aliwa, buburak pa ing dalanan da kanyan para kang Jesus. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu. At kang Jesucristong Anak na bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing sablang mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamipsamak ding santu, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Panalangin ning balen, ing sabla a papalyarian ning Dios, at Ayawad ta keya ing sablang e malyari king tau, agyamang mabandi ya. Nga tamung manalangin, Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ban ing Ginu tipunan no ring sablang balayan king pisametung a kapurian king lagyu na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ban ing bie ring sablang Kristiano, iyaninag da ing tula at kapanaligan, at iyatad da ing bangketi ning saya karing aliwa, panalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ban ing Dios, lupigan ne ing kamatayan, pagkalub na ing tula at sikanan karing sablang magpaldas king panlako ning karelang pakamalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ban ding parokyang alang pari, a maralas magdili-dili, talatuki at Kristianong mituburan, panalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tamung kapagnasan. Ginu, ike ngan sana maging talasuyu ra ke ring kalulu king yatung sinugat ning pibandian at kayupayan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Sa kalangitan naming kita, nawa'y maging hantungan, Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun, deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud. Mananu na sanang iting Eukaristia, iyatad na kami king keyang ligaya. Iti yaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Parati king ing sabla-sablang bage malati at maragul iti ngan dapat mu, ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan, kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, mag-ari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Purian da ka Ginu, kambe ring sablang angel king karelang dalit ning tula, nganing kakanta. Pleni sunt caeli et terra. Hosanna, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna, Hosanna in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa't kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku, O Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Paniwalan tamu pin ing agyu tamung itabili ing dapat tang itabili para king mas importanting bage. Agyang pang balamu parehu la value, pero ing tutu na, we are willing to make it happen, uling balu tamu ing Apung Ginu ing importante kekatamu. Inya paramdam ta kang Jesus na makasadya tang itabili ing aliwang bage para kaya, kapamilatan ning panalangin a tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Nagalis na mga kasalanan ning sanlibutan, maawa ka. Kordero ning Dios, nagalis na mga kasalanan ning sanlibutan, maawa ka. Kordero ning Dios, nagalis na mga kasalanan, ipagkaloob mu sa amin ang kapayapan. Siklaud ta pu. Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus ing makakilala king kakayahan tamu. Akikilala na naman ing agyu tang itabili ing nanumang sumbagal king pamanuki kaya, king pamaglub tamu king banua. Mapalad tamu ngening tatanggap king pamanganababie na ban mipasiknangan tamu para keya. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Sa lawak ng dagat na aking tinatawid, tanging pangalan mo ang siyang laging sinasambit. pako ng iyong lambing. Inaasam na tuwina'y nasa iyong piling. Sa araw-araw na paglusong ko sa buhay, ikaw lang ang saksi, nag-iisang bantay. Dayuhin man ako ng lungkot at hirap, tanggulan kong lagi lingap mo't yakap. Salamat, Maria, sa iyong pagpisan. Sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa iyo. Sa araw-araw na paglusong ko. Salamat, Maria, sa iyong pagpisan. Sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa iyo. Siklaud ta pu at pangadyan ta ing Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami labat king COVID-19, a migdalang dakal nang kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na itang pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, esposo nang Maria, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, San Luis Gonzaga, Manalangin tamu. Talakad ta pu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sanang dake king keyang bie, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Umye tana at isundu ing pamanuki king Ginu. Salamat king Dios. Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Daralan galang ning panatubu. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Umye kami king aslagan, nating amanu mu suyuan ding mangailangan. Ala ning munag, mantabe king dalan, palablaban ing misyun para king Ginu. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning panatubu. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Ipagkalam man ban midake at biayan, masabal, hustisya, kapayapan. Ing lugud tamu king sabla yang tanda ning kekatang kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubu, masabal, hustisya, kapayapan. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubu. Sayang. Dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Tangu kami, Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ing Santo Rosario king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Dapat kapaglarinan. Dios ko, pagkalungkutan kung bina ing pamikasala ku keka, uling kayap kang alang angga, palsintan da ka lakwas king sablang nanu. Inya ipangaku kung matibe, king e ra na ka pikasalanan kaba ning bie ku yanasa. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pamanyubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. Nuestra Señora Virgen del Santísimo Rosario. Panalangin mu kami. Ave Maria Purisima. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke pu ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Gloria. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. Nuestra Señora Virgen del Santísimo Rosario. Panalangin mu kami. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing keyang apostoles at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving may every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving may every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving may every moment thine. Nuestra Señora Virgen del Santísimo Rosario. Panalangin mu kami. Ave Maria Purísima. Sin pecado concebida. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Gloria. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. Nuestra Señora Virgen del Santísimo Rosario. Panalangin mu kami. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakoronahan a banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. All praise and all thanksgiving me every moment thine. Nuestra Señora Virgen del Santísimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Ave Maria Purísima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purísima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purísima. Sin pecado concebida. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke't mangatatangis keti king kakarinan ning lua. Nanu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ning pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Kapurian king Indu. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung maslag a maslag, inyang kayari mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak, minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung king pangaDios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo, ipanalangin mu kami. Indu ning Dibina Grasya, ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, ipanalangin mu kami. Indung alang keumanan, ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid, ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug, ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala, ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang, ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus, ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug, ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya, ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap, ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran, ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan, ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, ipanalangin mu kami. Lula na ning kabanalan, ipanalangin mu kami. Lula na nang makamal ning debosyon, ipanalangin mu kami. Rosang e paisip ulaga, ipanalangin mu kami. Tore nang David, ipanalangin mu kami. Toreng marfil, ipanalangin mu kami. Bale gintu, ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan, ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua, ipanalangin mu kami. Tala ning munag, ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. Pagsakdalanan ding makasalanan, ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut, ipanalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos, ipanalangin mu kami. Reyna ring Angeles, ipanalangin mu kami. Reyna ring Patriarkas, ipanalangin mu kami. Reyna ring Propetas, ipanalangin mu kami. Reyna ring Apostoles, ipanalangin mu kami. Reyna ring Martires, ipanalangin mu kami. Reyna ring Konfesores, ipanalangin mu kami. Reyna ring Birhenes, ipanalangin mu kami. Reyna ring sablang santo, ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king manang kasalanan, ipanalangin mu kami. Reynang miyuli banua kaladwa't katawan, ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario, saupan at kapayapan. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal ke't magkanlung, o kasantu-santusan a Indu ning Dios. E mu sa pu pisawiling aklis mi karing kakulangan mi, nune bagkus mu ke pung ikabus king sablang panganib, o maligaya't kanuanan a Birhen. Ipanalangin mu kami pu, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ning pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Panalangin kayadwanan para karing kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na karetang kapatad tamung ala nang makaganaka karela, ala la sa karin king dusa king purgatorio. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin kayadwanan para king kapayapan king kekatamung balen, king kekatamung bansa, at king mabilug a yatu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin kayadwanan para king pamanuknang na ning mikalat a sakit a COVID-19. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin para king kapagnasan ning kekatamung Santo Papa, ing keyang kabanalan Papa Francisco. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Santong Dios, Santong masikanan, Santong alang kamatayan, ikabus yu ke pu king sablang salut, sablang dewakan. Santong Dios, Santong masikanan, Santong alang kamatayan, ikabus yu ke pu king sablang salut, sablang dewakan. Santong Dios, Santong masikanan, Santong alang kamatayan, ikabus yu ke pu king sablang salut, sablang dewakan. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Maligayang Nuestra Señora Virgen del Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Viva, viva, viva Jesus, Maria at Josep, ding pusu mi pu't kaladua kekayu daraun mi la. King uli ning tanda ning Santa Cruz karing masama kekami, Ginu ming Dios, ikabus mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Benging Dios pu.